Let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles. Hebrews 12, verse 1. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Entangled was written by Jennifer Benson Schuldt and read by Rochelle Traub. Hebrews chapter 12, verses 1 through 3. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us, fixing our eyes on Jesus, the pioneer and perfecter of faith. For the joy set before him, he endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Consider him who endured such opposition from sinners, so that you will not grow weary and lose heart. Entangled, written by Jennifer Benson Schuldt. Watermelon vines had overtaken my garden. They snaked across the stone path, climbed the fence, and worst of all, tried to choke my favorite vegetable plants. I knew the garden wouldn't thrive unless I took action. So, one evening, I went to work uncurling tendrils from stems and leaves. When the coils grew back, I kept removing them until the vegetable plants finally matured and produced plump tomatoes and shiny peppers. Sins like greed, lust, and hate can overtake our lives like the vines that tried to dominate my garden. Left untended, the seed of a wrong thought may develop until it controls our desires and actions like a sin that so easily entangles and holds us back from growing spiritually. The writer of Hebrews encourages us to throw off everything that hinders so that we can run with perseverance the race marked out for us. To break free requires that we acknowledge we need help to handle the sin. This can be difficult if we've convinced ourselves and others that it's not a serious issue. Once we sincerely admit the problem, Jesus welcomes our prayers of confession and forgives us immediately. He can show us how to change our life patterns and, through the power of the Holy Spirit, help us to overcome the bondage that prevents us from flourishing. Let's pray. Gracious Lord, help us to have the humility to recognize and confess the sins that entangle us and give us the strength to overcome them. May our lives be a constant reflection of your mercy. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What sin has the power to make you fall repeatedly? How does God want you to address this problem? A kangkum a kmal ungil er a health el iasai, e ng di te betok el chad a kora beot a rengrir el menga kangkum. El rengrir e ng diak a ngerang el ngar er a kangkum el kirel a health er tir. E diak lodengei, a kangkum a kmal beot a rengud el ngii el iasai, le ng beot el kall, e ng di ng kmal klou a rellii er a health er a chad el blechoel menga kangkum. Aika kid a ikel bebil er a ikel klungiolel a kangkum a longa a chad a kangkum el kirel a health er ngii. Me a kot, a kangkum a torob a techellel a secher er a chelsel a ngurd el domekedong er ngii el kmo arteriosclerosis. Arteriosclerosis, sel lemechetinget a chelsel a ngurd er a laok. E tia kmal mekngit e kmal kengaol, le lemechetinget a chelsel a ngurd er a laok er a chad, e tia a uchul e ng sebechel heart attack a chad, me a lechub e ng stroke. Ongeru el klungiolel a kangkum, a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el menga kangkum el mo smecher er a secherel a high blood. Me a lechub e a chad el smecher el high blood a longa kangkum e ng sebechel nguu a high blood er ngii el mo er eou. Omlak mhigh blood el orrenges er tia el uleklatk e bo blechoel menga kangkum. Ngii di lak el mecheroch el odimem. Ng llechul a ungil health er a hospital me a klechad, el diak lungil dongamecherochel el uldimukl er a rengalek. A rengalek a di ngalek, e kede omeksau er tir me ng aberalm, mo lekngakl a techellel a meklou el secher el mo er tir a lorael el mo meklou el chad. Ongedei el klungiolel a kangkum, a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el mo mechitechut a chiuesel a bedengel. Ng ngklel tia el secher a osteoporosis. Omengelel a kangkum a sebechel mo kokil smisiich a chiuesel a bedengel a rubak me a mechas el menga kangkum me a ngii di el chad. Rubak me a remechas sel lorael el mo meklou el chad me a chiuesir me ng merael el mo mechitechut. Ng omengelel a kangkum a mo sebechel ngosuterir a remechas me a rubak, me a remeklou el chad me a rengalek el mo mesisiich a chiuesel a bedengir. A ulebongel el klungiolel a kangkum, omengelel a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el mo smecher el sukal. A kangkum a kar el kall, a kangkum a kar el kall, el lemeketeket a chad el menga kangkum, e ng sebechel el ngar er ngii a rellii er a health er ngii, er a klechad er ngii. Kangkum a kora beot a rengud er ngii el kall, me ng di ng kmal ungil er a health, e beot a doruul er ngii. Me a kot, a kangkum a sebechel el odoim, me a lechub e ng salad, el obengkel a ngii di el consommé, me a lechub e ng meat, me a lechub e ng malk, me a lechub e ng ngikel. Dirrek el sebechem el meltii el obengkel a malk, me a pork, me a beef. E dirrek, kangkum a kmal ungil el obengkel a uasech, omoruul a uasech el malk, me a lechub e ng ngikel, me a lechub e ng meat, e bo blechoel el oldak er a kangkum er a odimiu. A ulebongel, a kangkum a kmal ungil el obengkel a steak. Kangkum steak a kmal ungil. El sel eru el 2 weeks el mo, el sel a ta el Sunday, e kuk mo ngak a kangkum steak, e ng kmal ungil er a health er kau. Bo blechoel menga kangkum, mereched a rellel, e kmal ungil er a health el iasai, me ng kora beot a rengud er ngii el kall, e kmal klou a rellii er a health er kid. Ke kmal mesaul a blo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a klungiolel a omengelel a kangkum. Are you craving fresh, delicious fish? Looking for the perfect ingredient for your next meal? Then look no further. Ngerdub in Ngatpang is bringing you fresh, high-quality milkfish. Get your hands on premium milkfish, perfect for grilling, frying, or however you love to cook it. Available bone-in for just $4.50 a pound. And for extra convenience, we also offer boneless milkfish for a small additional deboning charge. Don't miss out. You can start placing your orders from June 19th onwards. Then, mark your calendars for Thursday, June 26th, with pickup available from 2 p.m. onwards. Pick up your fresh milkfish at the Drop Off Bar and Grill. To place your order, call us at 587-1289 or 587-5070. That's for calls only, or for your convenience, you can text or call 779-2799 or 778-5156. Fresh milkfish from Ngerdub, available for pickup on June 26th at the Drop Off Bar and Grill. Order yours starting June 19th. Call 587-1289 or 587-5070, or text call 779-2799 or 778-5156. Bank Pacific has a $100 gift for all recent high school and college graduates. Okay, I'll bite. What is it? Open a checking account with Bank Pacific, show us you just graduated, and bingo, we'll deposit an additional $100 into your account. What about a Visa debit card? Yep, Visa debit card, online and mobile banking, remote deposit capture, the works. What about for existing customers who just graduated? They get $100 too. Great, count me in. Bank Pacific, where others put branches, we place roots. Conditions apply. Member FDIC. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. The public is hereby informed that the OEK Administrative Procurement Officer is soliciting proposals from interested businesses or companies to elevate the floor of the chamber of the House of Delegates, 12th Olbiil er a Kelulau. Specifications for the requested construction will be available after June 23rd, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Adora Ngiramolau at OEK Joint Staff Office, P.O. Box 8, Koror, Republic of Palau, 96940, telephone 680-767-2563, or fax 680-767-5653. This is 100% funded by local funds. Invitations for bids, IFB number 12, OEK 2025-001. Public notice is from June 9th, 2025 through June 23rd, 2025. Bidding period is from June 24th, 2025 through July 8th, 2025. Opening date will be July 9th, 2025. Proposals or offers may be submitted to OEK Joint Staff Office in Ngerulmud, Melekeok, or dropped off at OEK Koror Satellite Office in Koror State no later than 4 p.m. Palau time on July 8th, 2025. It can also be mailed to the address as noted. OEK Joint Staff Office, P.O. Box 8, Koror, Republic of Palau, 96940. The invitation for bids, IFB number, and the company's name must be clearly marked on the outside of the envelope. The OEK Administrative Procurement Officer reserves the right to extend the opening date and also reserves the right to cancel or modify this notice and the offering in any manner. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide an office space for the Bureau of Communications. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on July 2nd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. These specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-38. Public notice is from June 17th, 2025 through July 1st, 2025. Bidding period is July 2nd, 2025 through July 31st, 2025. Bid opening will be August 1st, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to assist the Division of Behavioral Health in implementing the Center for Disease Control Behavioral Risk Factor Surveillance System. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the Center for Disease Control and Prevention federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on July 2nd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available at PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-40. Public notice is from June 17th, 2025 through July 1st, 2025. Bidding period is from July 2nd, 2025 through July 31st, 2025. Bid opening is August 1st, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing HR@palaugov.org. Subed er a kemeldillel a Aulesia Maderkoet, me a dal uaisei tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Olikor Kesoaol el Doctor Stevenson Kuartei, me a Rengulbai Kalistus Ngirturong, Mial Pascasio Oiterong, me a Sesu Tibar David, el mo kmo a ta er kid er a Aulesia Maderkoet a mlo smecher er se er a kot el ureor, mle 16 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. Mla meterekokl a kemeldillel me a omengkad el blals er a osisiu el sils el ngii a ongedei el ureor el 25 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak er a 9 el klok me a tedobech er a tutau, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel e mo er a ked. Me aki mesubed er tirka kid el chedemam el beldukl a ngklir er eou, me a Beliliou e aki mesubed er a Ngirongor el Doroteo Nakata, me a Dilikleb Anne Marie Solang, Francisco er a blai er a Uerkemur, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Oreor er a blai er a Aingeaol, e aki mesubed er a Rubasech el Gabriel Adelbai, Ochob Rahel Becheserrak, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Omeruul Rumong, rengelekel a Ngirairomel Rumong, me a rengelekel a mle Olikor Kesoaol el Sylvester Rumong, me a rengelekel a Obak Rumong, me a rengelekel a Iol Rumong, el uase mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid. A Ngerkesoaol er a blai er a Ngermellong, me a Iuesei, e aki mesubed er a Uodelchad el Fidela Modechel, el uase mosubed er a rengelekel a Selau, a Renguul, me a rengelekel a mle Uodelchad el Mechelbang Fritz, me a rengelekel a mle Olikong er Kesoaol el Oiterong Ocheraol, me a rengelekel a mle Olikor Kesoaol, me a Rekungael Ocheraol, me a rengelekel a mle Dirratechemding el Ngirur Rebluud. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Emial el Ngiraingas Oiterong, el uase mei me dekaingeseu. A Irrai aki mesubed er a rengelekel a Ngiraibuuch, me a rengelekel a Bemert Obak, me a rengelekel a Dembert Obak, me a rengelekel a Benjamin Obak, me a rengelekel a Aurim Obak, me a rengelekel a Tamie Obak, me a rengelekel a Temol, el uase mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mong me ng ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. E a Ngerusar er a blai er a Ibau, e aki mesubed er a Dilsechesuch Sungiko Renguul Isao, el uase mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rebechall Takeo Ngirmekur, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul, me a rengelekel a Ulsiu Ngiroimei, a bo lsebechemiu e sola e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a rengelekel a Masajiro Siksei, el uase mkasbesubed el ochad e mei me de chelim e de kaingeseu. E a kuk Ngetkib e aki mesubed er a Remengesau Dave Oruk, me a Uodelchad er a Melong el Victoria Kanai, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Deborah Eungel, uase molturk er a chedemam e mei me de chelim e de kaingeseu. E a Imeliik, Rengulbai Kalistus Ngirturong, me a Dirrengulbai Sariang Tmatk, mosubed er a rengelekel a mle Dirrengulbai Erdol Ngirturong, me a rengelekel a mle Rengulbai Brikul Ngiruchelbad, me a rengelekel a mle Dirrengulbai Eldengelei Etpison, me a rengelekel a Ngirbabul Ngiruchelbad, me a rengelekel a Rengchol Ocheraol, me a rengelekel a Madsol Ngiruchelbad, me a rengelekel a Ongelibel Tem, me a rengelekel a Dirratrang Mekokil, me a rengelekel a Klouldil Recheked, me a rengelekel a Dirrengulbai Sariang Tmatk, me a rengelekel a Sikiang Becheselchad, me a rengelekel a Dirrebab Mengeolt, me a rengelekel a Rubeang Ngiruchelbad, Uodelchad Ulai Teltull Simer, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Katosang Ngiruchelbad, me a Ngirakebou Andres, ki molturk er kau el me er ngelekem el ngosukemam. Me a Dirrairung el Siska Ialap, mosubed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu. Ngirongor Ricky Mechol, Dilikleb Simako Madraisau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. A osisiu el subed, aki mesubed er a Kldnguul er a Techemding el Rechebei Udui, me a Tngesik Risong Saito, uase mosubed er a rechedad e mei me de kaingeseu. Tokubets el ileakl el sbedek ngak el Doctor Stevenson Kuartei a mo er a obekuk er a Remedachel el Billy Kuartei, el uase mosubed er a rechad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el mong me ng ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Toka mechesang, klou a tereter me tirke el mo sebechir el mei me de kim a chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. Me a re mo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch e kom kmal mesulang el rokui, e a Rubak lobengked el rokui. Sain, Olikor Kesoaol el Stevenson Kuartei, Rengulbai Kalistus Ngirturong, Mial Lebaskatio Oitrong, me a Sechesuch Dibar Teuid, me a Sechesuch Dibar Teuid. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a diak el uldesuel a Diaz Broadcasting Company. Tiang a sbedir a rechad el ngar er a chelebuul el ultobed er ngii el mo er a rokui el kauchad el chad. Kom kmal mesulang. A cheldecheduch er a bechil a Skila Ngililau el oltobed er ngii a Ngetibuch Uluchel Mekreos, Iseuei Rdechor Tkoel, Rdui Allen Bruno, me a Rechekemur Ililau. El mla moterekokl el mo er ngii er a June 26, 2025, el ongeua el ureor, er a Ked Center el ngar er a Ked er a Irrai, el omuchel er a 9 o'clock, 9 a.m. el mo 1 a sils. Me a Choll aki mesubed er a Ngiraesebres el Brownie Salvador, me a Ebil Esebres, aki dirrek el mesubed er a Choll a beluu, Dirrametaui Uarangulitech, mosubed er a rengalek er a Esebres me a Ongelakel e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard aki mesubed er kau el Kora Remiou Columbus Sakuma, me a Dilkerai Dilboi Matul, mosubed er a rechedad er a Ngermiou e mei me de chelim e de kaingeseu. A Ngiwal aki mesubed er kau el Ngiraibai Gregorio Decherong, me a rengelekel a Masaichi Titerngel, me a rengelekel a Koibad Melaitau, sbedeterir a rechedad er a Ibai e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok aki mesubed er kau el Ngirasuch Gregorio Ngirmang, me a Dirrasuch, mosubed er a rechedad er a Such e mei me de chelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Iuch Toribiong Mekreos, me a Mad er a Orrekong Molau Mekreos, me a rengelekel a mle Ngetibul el Chelechuus er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a Juliana Spesungel, Gloria Kuachalin, Dilmers Olkeriil, aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Saburo Ngiramengior, er a Rosita Saburo, mosubed er a rebek el chedad er tilechang e mei me de kaingeseu. Me a Irrai aki mesubed er a rengelekel a Secharaimul Ucheoch, er a Ksau Noah Secharaimul, me a Dirraiterir Nancy Mengloi, mosubed er a rebebil er kemiu. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Juneo Tesei, er a Paulus Tesei, mosubed er a ruchedemiu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rechirei Bausoch, er a Richard Rihart Rechirei, me a Arsenia Rechirei, mesbedeterir a rebebil er kemiu e mei me de chelim. Aki dirrek el mesubed er a Kerungil Tebei, rengelekel a Ililau Bausoch, er a Recheriu Rechekemul Ililau, mosubed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el olengit er kau el Iseuei Rdechor Tkoel, mesbedii a obekum er a Rekemesik Surangel Whipps, me le mei me de chelmengid er tia el chelebuul. Ngardmau aki mesubed er a rengelekel a Ruluked Ngedelmong, er a Ngesisobel Ruluked, me a Kubarii Ruluked, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me de chelim e de kaingeseu. A Oreor a ngesbedel a Iechadribukel Kione Isechal, me a Bechekldil Kuiei Anastasio, mosubed er a rebek el chedad er a Ngeribukel e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirasuch Ngiraikelau Alik, er a Chief Justice Oldiais Ngiraikelau, mosubed er a rebebil er kau, e dirrek el mesbedeterir a rengelekel a mle Rubasech Santos Olikong, e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ubad Maech, er a Akilina Maech, mosubed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Obechad Niro Tucherur, er a Ochob Niro Iekar, mosubed er a rebebil er kau el kirel tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Matsue Tesei, me a rengelekel a Sisinia Seiko, kasbesubed e mei me de chelim e de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Skalsol er a Joseph Lee Mad, me a Merraoch Mad Alfred, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Ng klemengetel a subed a uchul me kemam el oltobed er tia el subed a kmal olengit er a rokui el chedemam el me ldung a ngklir er tia el subed me a remlo diak el mdung a ngklir, mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Sain, Ngetibuchel Uchel Mekreos. Tia subed er a cheldecheduch el oltobed er ngii a Chederdei Crispin Termeteet, Olikong William D. Ngotel, Ibau Jacinto Asanuma, Mudelong Salvador Tellames, Iechad er a Odelomel Isao Bausoch, Ngiramerkos Ngiraibai, Dirratkelkang Eleanor Takesi, Dilolikong Keiki Asanuma Udui, Dilkokok Rufina Tatingal, el mo er a kebliil er a Ngetechemadech er a Oikull el kmo mei el rokui el dekauchad, me dechelim e dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a bechil a Skilang Ililau, er a Merraoch Merlina Merep, el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor el Friday, 27 el kebesengil a ongelolem el buil, June 27, 2025, er a Ked Center er a Irrai. Me aki mesubed er a rechedemam er aika el beluu el kmo mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch. A Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a mle Dirraurak Ibul Ngiraibai, er a Ngiramerkos Tomin Ngiraibai, me a Dominina Ngiraibai, mosubed er a rengalek me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Tmiko a Katarina Tellames Katosang, er a Mario, me a Salvadora, me a rebebil er kemiu. Irrai aki mesubed er a rengelekel a Redechor Ngotel Merei, er a Olikong William D. Ngotel, me a Linda Ngotel, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Dirratkelkang Dirraklang Ngirametuker, er a Adelbai Uchelsung, me a Dirratkelkang Eleanor Ngirametuker Takesi, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Mengekong Merei, me a er a Elsie, me a Elsa, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Osiaol Merei, er a Wina, me a rebebil er kau. Rengelekel a Ngiramlekei, er a Hana, mosubed er a rebebil er kau. Rengelekel a Ngiratkakl Merei, er a Uodelchad er Mellong, Biki Ngiratkakl Kanai, me a Remengesau David Oruk, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a mle Chederdei Kilian Johannes, er a Tellames me a Tumakreng Johannes, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a mle Dirratkelkang Elba Tesei, rengelekel a mle Madrabeluu Juneo Tesei, er a Hana me a Paulus, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Itei Ngiralmuut, er a Dilobechad Romana Ngiralmuut, me a rebebil er kau. Obechad Niro Tesei, me a rengelekem, er a Ochob Iekar, me a Jack Winnie, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Tkud Telmang, er a mle Dilibab Rumi Telmang, er a Dilibab Ngederong Marino, mosubed er a rechedad me a rengalek. Rengelekel a Ulsiu Ngiroimei, er a Helga, me a Iechur Ngiroimei, me a Lindisang, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Ngerbol, er a Doseb, me a Renguul, me a Medelmang, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Metes, er a Dilbuk Deskang, Kikueng Ringesang, Madrabars Edmund Metes, Rechelul Keringang Metes, me a rebebil er kemiu, mosubed er a rechad me a rengalek. Rengelekel Olkeriil, er a Obechad er a Kelau el Bai, me a rebebil er kau. Rengelekel a Ngetibuchel Ililau Bausoch, er a Recheriu, er a Kemul Ililau, me a Teris Ililau, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Chederdei Secharaimul Ucheoch, er a Ksau Noah Secharaimul, me a Dirraiterir Nancy Mengloi, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Iechad er a Odelom Rechirei Bausoch, er a Iechad er a Odelom Risao Bausoch, me a Arsenia Rechirei, me a Tucherur Rihart, Rinsang Rechirei, me a Apo Rechirei, me a rebebil er kemiu. Me aki olengit er kemiu el rokui, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el otmam a mo er a Techedib Kalistus me a Uodelchad er Melkii Rena Iluches, mosubed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er a Ngermelkii, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er a rengelekel a mle Chederdei Iar Talblok, rengelekel a Ambai Iar, er a Ngirngerbekoi Roman Iar, me a Tony Besong, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Remerang Obodei Iar, er a Elmer, me a Sabet, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Telechii Iar, er a Dilbeluu a Rosania Iar, Damiana Iar, me a Mesengei Dias, me a Bailey Urbano, me a rebebil er kemiu. Aki mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad er Melkii Dirraklsong Talblok, er a rengelekel a Oritereng, er a Nana, me a Brenda, me a Oleb. Rengelekel a Miot, er a Christiana Maik, me a Dilkokok Rufina, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Mad er a Kokok Koichi Lemei, er a Theodora Koichi, me a Vedasto Koichi, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Onguik, er a Ann Maik, me a rebebil er kau. Rengelekel a Recheluul Setsko Ngiraingas, me a Telbadel Baulechong, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngiramulei, er a Mary Akwon, me a Ann, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ilengelang Baiei, er a Olikong Delboi Baiei, me a Betkii Kalista Ngirkelau, Antonia Baiei Newton, Dudul Baiei, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngirdengoll Baiei, er a Losi, me a Jan Ngirdengoll, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Uchelbil er a Rois Sekum er a Termeteet, er a Maxi Taima, me a Arbachang Francis Termeteet, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Irene Baiei, er a Maria Minor, me a rebebil er kau. Rengelekel a Lekeok Marinor, er a Rose Lekeok Skebong, me a rebebil er kau. Rengelekel a mle Chederdei Benasa Saor, er a Sayuri, me a Bihendra, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Huna Kodelong Santos, er a Ubi, Mary, Godwin, me a Russ. Rengelekel a Rolmii Joseph, er a Severino, me a Melissa Joseph. Rengelekel a Dirraklei Tellam Stroli, er a Rangim Sebastian Andreas, me a Uodelchad Angemi Anderson, me a Tiana Borja, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Barbrang Tellames, er a Nobertiano, me a Ngirecheteet Romaniano, Miko Graciano, Leitor Kionori Tellames, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Elis Tellames, er a Uodelchad Tutou Ngiralmau, Ebil er a Ibelau Enita Edward, me a Recheluul Tarkong Elis, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a mle Uchelbil er a Rois, Ebil er a Iungel Maria Asanuma, Ratmur Kumangai, Elizabeth Asanuma Mik, Haines Asanuma, Tasmai Asanuma, Joe Asanuma, me a Abasantisan Asanuma, Roberto Asanuma, Roberta Asanuma, Esteban Asanuma me a rebebil er kemiu, aki olengit mosubed er a rechedad me a rengalek el rokui e mei me dechelim dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Techuar er a Meyuns er a Uchel Amalei, me a Uchelbil Ilek Iskawa, me a Juanita Keldung, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ilab Tamako er a Koseba, me a Juana, me a Ngeboi Ilab, me a rebebil er kemiu, e dirrek el mesubed er a Butelbai James Beluong, e dirrek el mesubed er a Iblai Simpson, me a rebebil er kemiu, rengelekel a Isida Tamako er a Kiomi Isida me a Berimun Okabe, me a rebebil er kemiu, rengelekel a Isao Tamako er a Lori me a Rei Isao, me a rebebil er kemiu, rengelekel a mle Espangel Esebei a Rebedul er a Sabo Esebei, me a Dilngerkongerang, Letkelatk me a Derengchar, me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sadako Madris er a Berli Madris, me a rebebil er kemiu, rengelekel a Kengich Madris er a Lorenza Isei, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Singeru Techur, rengelekel a Mesiou Renguul er a Johaina Sadau, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Ungilbesul Sadau er a Faustina Renguul, me a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam me a rebebil er kemam er a kebliil er a Luil. Me aki mesubed er a Iderrech me a Rengor er a Cheked er a Mad er a Chelilai Leoring er a Moai, me a Obirir Cholita Belibei. Mosubed er a rechad me a rengalek er a Luil e mei me dechelim dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Obak Gustav Ngotel me a Kabrina Idip. Mosubed er a rechad me a rengalek me a rengelekel a Tulmau er a Dirraimadoiu Mercy Olkeriil me a Herman Tulmau me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Remeliik Becheserrakt Milechol, rengelekel a Otong Ngotel er a Obak Gustav Ngotel me a rebebil er kau. Dirrek el Monica E. Mariur me a rengelekel a Sairong, mosubed er a rengalek me a rechad el rokui. Me ng mla mo terrekokl a cheldecheduch el mo er ngii er a ongeim el ureor el Friday, 27 el kebesengil a ongelolem el buil, June 27, 2025, er a Ked Center er a Irrai. Kom kmal mesulang e tirke el mlo diak el medung a ngklir, di mousubes el ngklemengetel a subed a uchul, e a remlo diak el sebechir el mei e di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios a lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Dil Olikong Keiki A. Udui me a Chederdei Crispin Termeteet. Tia subed el oltobed er ngii a Chedermai Elia Iobech, Rengechel Simon Derbai, Chederteluang Simeon Oberdong, Renguramochouang William Ngiraikelau, Obekeradebkar Clarence Kitalong, Mial Baskasio Iterong, me a Recheriu er a Chekemul Ililau, er a cheldecheduch er a Merrao Mereb, el bechil a ngeleked er a Skilang Ililau, el ngelekel a Telmetang me a Ililau Bausoch. Tia el cheldecheduch a mla mo terrekokl el mo er ngii er a ongeua el ureor, el 26 el kebesengil el buil, Thursday, June 26, 2025. Tia el mechesang a di mo er ngii er a Ked Center er a beluu er a Irrai, el omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo telia el sils. Me aki olengit er a rebek el chedemam me mei me dekaingeseu. Me a Ngerchelong, e ngak el Iechad er a Chemai a mesubed er a Uong er a Etei, me mosubed er a rebebil er kid me ng ngar er ngii a mo sebechir el mei e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengalek er a Iobei, er a Ebil er a Lei Maria Ruchur, el me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngaraard e ngak el Iechad er a Chemai a mesubed er a Ngirairung Isaac Soaladaob, mosubed er a rechedad. Ngeremlengui e aki mesubed er a Sisinia Osima, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aimeliik e tirka el rubak a mesubed er a Serenia Mamis, mosubed er a rengelekel a Ngirturong, me a rengelekel a Ngirur, me a rengelekel a Riich, me a rengelekel a Rengechel, Ngiratumerang, me tirke el mo sebechir el mei me ki mechelim. Ngatpang e tirke el rubak a mesubed er a rengelekel a Martin Blodak, me a rengelekel a Itirong, me a rengelekel a Victoria Ngiraremiang, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Airai e ki mesubed er a rebek el ngalek er a Bsong, mkasbesubed el rokui e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch. A rengelekel a Telmetang er a Teresa Ililau me a rengelekel, Omisarang Richard me a rengelekel, rengelekel a Obak er a Debkar Clarence, rengelekel a Ngiraitei er a Kiku me a Adelbai er a Ngetibang me a rengelekiu, me a rengelekel a Iob er a Rechiungl Ben Iob, me a Mary Gold, mkasbesubed el ochad me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Oreor er a Ngerchemai e ki mesubed er a rengalek er a Ekelbai me a Ngeruchiot, me mkasbesubed el rokui e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Ourad Juneo, rengelekel a Sumang Demei, rengelekel a Ngemelas Kitalong, Uelio Ubrobesong, me a rengelekel a Rechesengel, me a rengelekel a Besechel Iob, rengelekel a mle Uchelbil er a Kumer, Ibau Uterong, me a rengelekel a mle Chad er a Chemai Kikuo Remeskang, me a rengelekel a Takashi Erchar, me a rengelekel a Abredong er a Ramona, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el mesubed er a Sechelong me a Dilsechelong Gloria Kikuo, mosubed er a rengalek er a Tipkang e mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedel a Iechad er a Chemai a mo er a rengelekel a Fritz Kosiba er a Chelbonsau, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Tia el cheldecheduch a mo er ngii er chelecha el merael mei el ongeua el ureor, Thursday, June 26, 2025, er a Ked Center el ngar er a beluu er a Irrai. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios a lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, a Iechad er a Chemai Elia Iob, Rengechel Simon Derbai, Iechad er Teluang Simeon Oberdong, Renguu er a Mochouang William Ngiraikelau, me a Obak er a Debkar Clarence Kitalong. Tia subed er a cheldecheduch el oltobed er ngii a Iechad er Teluang Simeon Oberdong, Uchelsias Shalom Etpison, Renguu er a Mochouang William Ngiraikelau, Iechad er a Chemai Elia Iob, Rengechel Simon Derbai, Madrantuul Seich Riumd, Rulibek Angelino Riumd, me a Recheriu er a Chemul Ililau, el kirel a cheldecheduch er a bechil a Skilang Ililau, el mo er ngii er a ongeua el ureor, Thursday, June 26, 2025, el di mo er ngii er a Airai Ked Center, el omuchel er a 9 el klok er a 9 a.m. el mo telia el sils. Me aki mesubed er kemiu el chedemam er aika el beluu me mei me dekaingeseu. Ngeremlengui e aki mesubed er kau Renguu er a Mochouang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Airai er a beluu er a Ngchesechang, e aki mesubed er kau el Spis Valentino Ngirkiklang, me a Uodelchad Takako Ruluked, Mosubed er a rengalek er a Chesel e mei me dekaingeseu. Ngeruluobel a ki mesubed er kau el Ebil Edil Katsue Eberdong, mosubed er a rengalek er a kebliil er a Ngerteluang e mei me dekaingeseu. Ngetkib e ngak a Iechad er Teluang a mesubed er a rengalek er a Cheritm me a Uchul a Bkau me mei me dekaingeseu. Oreor er a beluu er a Ngerchemai a ki mesubed er kau Elvira Komer, Sena Asuma, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me kemiu el chedemam el blechoel dekaingeseu er a mechesang, mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a bechil a ta er kid er a Skilang Ililau. A Dios lobengked e lemekngeltengat er kid el rokui. Sain, Iechad er Teluang Simeno Oberdong. Osisiu el subed er a cheldecheduch el oltobed er ngii a Rechiungl Benjamin Iob, Recheriu, Rekemur Ililau, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, tirka kid el chedemam a sbadel er aika el beluu. Imeliik e ng sbadel a Rengulbai Kalistus Ngirturong, rengelekel a Dukor a Chioko, mosubed er a rengalek, rengelekel a Malsol a Rebechang er a Uodelchad Ibuuch Malsol, mosubed er a rebebil er kemiu, Neomiu Errengos, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu, Ngaraard e ng ngar er ngii a Ngirachau Bisiu er Kanai, a Iechad er a Chermall, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Airai e ng sbadel a Rebechall Takeo Ngirmekur, a ki olturk er kau el mei er a rengelekem er a Collins me a rebebil er ngii me dekaingeseu. Rengelekel a Telmetang Ililau, rengelekel a Ngiraitei Uchel Melis, rengelekel a Iob Uchel Melis, rengelekel a Smesang Ratuau, me a Iar Laiter Dolmers, a ki dirrek el mesubed er a Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, me a Uodelchad er a Urebaul Ines Santos, me a Dirrachespar Ongeai Karen Obichang, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Remengesau Dave Orrukem, me a Uodelchad Melong Piki Kanai, mosubed er a rechad me a rengalek el mei me dekaingeseu. Oreor e ng sbadel a rengelekel a Basilius er a Valerian, mosubed er a rebebil er kau, rengelekel a Klou Lubak Troli er a Jani me a rebebil er ngii, rengelekel a Akiko Chelas er a Glenn, me a rengelekel a Ebil er a Keremius er a Kani, rengelekel a Ibiochel Ngiratekii er a Ubad Fuana Takataro, mosubed er a rebebil er kau. Elenda Rengulbai, Joshua Ngirngebedangel, Mekekngerngab Keorung Dolmers me a rengelekel, rengelekel a Uburk Ngiraitei er a Tulik Remeliik Ngchar me a Ebil Tulik Deol Ngchar, mei me dekaingeseu. Cheldecheduch a mo er ngii er a Ked Center er a Irrai er a ongeua el ureor, el ngii a June 26, 2025, er a taem el 9 a.m. el mo telia el sils. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Rechiungl Benjamin Iob, Recheriu Rekemul Ililau, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei. Tia osisiu el subed er a cheldecheduch er a bechil a Skilang Ililau, er a Merrao Ililau, el mo er ngii er a June 26, 2025, er a Ked Center er a Irrai, el oltobed er ngii a Obak er a Debkar Clarence Kitalong, Recheriu Rekemul Ililau, Ebil er a Debkar Eteit Iobech, me a Irrai a rengelekel a Alberta Irei, er a Arsenia Irei, mosubed er a rechedad. Tokubets el sbedel a Obak er a Debkar me a Joseph Iobech, a mo er a Iechad er a Odelomel Risao Bausoch, Prosecutor Ernestine Rengiil, Arsenia Irei, me a Delegate er a Oikull Richard Irei, mei me dekaingeseu. Obak er a Debkar a Jennifer Anson, Joy Baules, Kimberly Eliarinoff, Dixit Metuchel, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ingas er a Alfonso, Kamril, Daniel, Kate Math, me a Dirruchei Ngirobong, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ileakl el sbedir tirka el rubak a mo er a Ebil er a Debkar Eteit Iobech, me a rengelekel a Tiobech er a Joseph, Seba Kotaro me a rengelekel, Fermina me a Donatus, el ngelekel a Melengoes, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dengesuir a Skilang Ililau, el ngelekel a mle Ebil er a Debkar el Telmetang Ililau. Ileakl el sbedel a Obak er a Debkar a mo er a Chederdei Crispin Termeteet, te mei me dekaingeseu. Ngardmau a ileakl el sbedir tirka el rubak a mo er a Floor Leader Iusengong Fisher, Korang Fisher, Ongelolem, former Governor Renguul Masasiro, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui a Obak me a Recheriu a mesubed er a Dil Recheriu, Elvira France, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Tirka el rubak a mesubed er a rengelekel a Obak er a Debkar Clarence Junior me a Christopher Kitalong, mei me dekaingeseu. Ileakl el tokubets el sbedel a Obak er a Debkar Clarence Kitalong a mo er a Ochedar a Jeannie Teriong, mei me dekaingeseu. Obak er a Debkar a mesubed er a Uodelchad er a Ngemelas me a Riumd, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el diak el mdung clear a di mousubes e moutekangel mei me dekaingeseu. Sain, Obak er a Debkar Clarence Kitalong. Tia subed er a cheldecheduch el oltobed er ngii a Rechedebechei Ananias Bultedaob, me a Meliksis Katkel, me a Silverius Besong, me a Rurtii Feliciano Watanabe, el mo er a rokui el ngalek er a Iebukel er a Ngchesar, el kiei er a Bab me a Oldaob, el kmo a cheldecheduch er a bechil a ta er kid er a Skilang Ililau, el ngelekel a ta er kid er a Patricia Besong, a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongeua el ureor, June 26, 2025, el di mo er ngii er a Ked Center er a Irrai, el omuchel er a 9 el klok er a tutau. A le uaisei a rokui el ngalek er a Iebukel er a Ngchesar a kmal sbadel e ontiall el mei me dekaingeseu er tia el kmal oberaod el chelsengul a ta er kid er a Skilang Ililau. Me a de kom kmal mesulang, e a Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui me a beluad er a Belau. E di dekausing er sel sils er a mechesang. Sain, Rurtii Feliciano Watanabe. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Assessing the attacks, I'm Paul Stevens, Fox News. Pentagon officials are touting success after the U.S. military carried out airstrikes on three Iranian nuclear facilities on Saturday. Fox's Lucas Tomlinson at the Pentagon reports deception tactics were used to mask that incoming strike. 75 satellite-guided bombs and missiles were launched on targets in Iran. One of the reasons the Iranian surface-to-air missile sites did not engage because the first wave came from U.S. fighter jets that fired about 30 laser-guided bombs and missiles on the target. Now, this mission also began with deception. Shortly after midnight, early Saturday morning, nine B-2 stealth bombers took off from Whiteman Air Force Base in Missouri, but two of them acted as decoys, flying west over the Pacific for all to see and hear, a scheduled refueling in the skies near Hawaii with a follow-on flight to Guam. But seven of those B-2s did not head west. They quietly flew east, not squawking and with minimal communication. Laser-guided missiles were also launched from submarines in addition to the B-2 bombing runs. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu tells Fox that Tehran was close to having multiple nuclear bombs, which posed an existential threat to his country. We could delay them, but we couldn't stop them from enriching uranium. So they had enough of that, 9 or 10 bombs worth of enriched uranium. But they needed to make the bomb itself. The prime minister saying the airstrikes delayed Iran's nuclear capabilities by about a decade. Meantime, Iran says the U.S. will pay for that surprise attack. The warmongering and lawless administration in Washington is solely and fully responsible for the dangerous consequences and far-reaching implications of its act of aggression. Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi in Istanbul, Turkey, earlier today. America's listening to Fox News. A suicide bomber in Syria earlier today detonating himself inside a church filled with people, killing at least 13. The explosion in the outskirts of Damascus taking place as people were praying inside the Mar Elias Church. At least 53 others were wounded. The Britain-based war monitor, the Syrian Observatory for Human Rights, saying there were at least 19 people killed and dozens of others wounded. No exact numbers, though. Some local media report that children were among the casualties. Parts of the U.S. bracing for a dangerous heat wave. Fox's Madison Scarpino in Atlanta. It is scorching, extremely humid here in Georgia, and we are definitely not alone. Coast to coast, we have seen some of the highest temperatures in years. Over 190 million Americans across 30 states will see temps above 90 degrees, according to Fox Weather. The heat dome is continuing to spread east, and in places like Chicago, Cleveland, and Nashville, temps are going to feel well over 100 degrees because of the high humidity. And the most alarming heat alert the National Weather Center can issue, an extreme heat warning, is currently plaguing several eastern cities. That includes New York City, Boston, Pittsburgh. Now, this area of high pressure gripped the communities in the plains in the Midwest last week as areas in Colorado, Nebraska, South Dakota, Minnesota, and more were breaking high temperature records. Six people are confirmed dead after a boat capsized on Lake Tahoe in California. Officials say the U.S. Coast Guard and the El Dorado County Sheriff's Office responded to calls of people being in the water at Bliss State Park on Saturday. Two people rescued, taken to hospitals, two others still missing. Rescue workers and diving teams searched the area Saturday. They were due to resume their efforts earlier today. I'm Paul Stevens. This is Fox News.